Saludos, ami ta Rene Martina ku 40 aña di eksperensia. Awor aki tur djaluna den Un Sita ku Bo Salú kaminda mi lo bai splika bo kiko ta kome i bebe loke ta bo salú, kiko bo mes por hasi pa kuida bo salú pa evitá malesa. Pasobra kere mi, despues di 40 aña nos tur ta haña nos ku e ta yega bin bati na bo porta. Anto bo mester sa kon kuida bo mes. Tur djaluna mitá di ocho riba Pika Pika TV. Waar het idee van Orea Candles afkomstig is, ik wou altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. Daarom werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Eenmaal een Orea candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zal willen. Bonochi bonochi tur hende, bonochi bonochi. Yu ayera ayera pika pika tabata te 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 na Eindhoven ayá, hasi honor na nos kultura, nos ansestronan. Mi a gosa un bòl, awaseru tabata no ègt kai duru pero es a hasi el a hasi akto di presensia, pero bo mes sa nos hendenan stima gosa awaseru stroba nan. Hopi dushi nos a pasa, hopi great tabata einanan, mi no por gaña, hopi great ta na Eindhoven ayanan na Stadshuisplein. Nos a pasa hopi great, tur hende a gosa, ami a bai ku mi pochi pikanan plus ku belanan ku ta ole dushi dushi, bo mes sa momentunan di hasi dushi, párate keto. Awèl, laga nos ban kuminsá awe nochi, Raymo, Mayra mi amor. Remo, bonochi, bonochi, bonochi. Welkom, welkom den Pika Pika. Laga nos ban buska yu René. René, awenochi di nos tin un, un sita ku bo salú. Esaki ta e último programa pa e uitzending aki, pasobra Nos ta bai ku vakansi, wèl en suar, af en toe. Bo mes sa ora ku tin un kos pikante òf un kos importante, info òf edukativo, mi ta tevoorschijn atrobe, mi ta paresé, sigur sigur. Mayra mi dushi, ai, mi gusta. René, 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 bonochi, bonochi. Laga mi hasi mi koi lokonan ku mi, ku mi volgersnan, bo mes sa. Um, Mari mi dushi, uh, mi kier a probecha n'e momento aki, Mari, duna um, Cristina bo yu muhe pabien ku um, su 40 aña, ku um, Cosmico lo dele hopi luz, bida i amor, anto pa asina Kos bai bon p'e. Bon, Mari di bon dia mi Rita i Rene un bon siman. Ah! Paula, bon nochi, bon nochi. Hesus ei. Si, si, si. Bon no, bon nochi tanchi Rita i su Rene. Ey Rene un ta di mi. Ey boso ta hinca mi den problema shownan. Ay Dios. Ismael kon ta bai? Mi tambe ta bai ta bai ku bo. Eso, laga nos ban dushi gezellig. E Icha, bonochi Rita i Dòkter, mira ki kurasonnan a kai. René, papiando di kurason, no? René, bonochi. Bonochi, bonochi. Gabi, papiando di kurason, no? Kaya ta papia ku tin hende hòmber, no? A nanse ku suerte. Bo ta kere den hoy? Wak, tin cierto en berdad e famia cu bo nace aden, kico ta wordo promove, etcetera, tur e cone pongo rol. Pa mi sa si bo wak mes, mi cu mi famia, mi rumannan, pa mi tata tabata sumamente importante dor cu e mes no a haña e chance pa nos si haña lo mehor di enseñansa ta posibel y pa nos studia. Dus p'e Studiamentu tabata un kondishon gewoon ku no tabata wòrdu aangetwijfeld. Bo manda dus niun hende keda sinta nunka etcetera. Anto ta tin asta un kos ta bisa ku si bo por kore zesde klas te zesde klas sin keda sinta bo por hasi tur kos den bida. Dus e tipiko nan lei den nos kabes. Mi ruman mayor a sali di HBS bai Hulanda, di dos sali HBS bai Hulanda. Dus un dado momento bo ta sinti bo mi sa ta manera e kos bira gewoon. Dus p'e banda ei si bo por konsiderá suerte. Bo ta wòrdu promové pa siña, enkurashá pa desaroyá bo mes. Otro banda tambe bo tin e suerte, dus tur no ta tur hende ta nase ku e genétiko, bo sa, ku tin bon tipo na modo di papia, si bo por distinguí etcétera, paso nan a sierto. E charma, René, e charma. Mi yega e ainda, mi yega e ainda. Ok, ok. Paso nan a hasi onderzoek ku bo a bisa ku depende si un hende ta mustra mas mion esei tin sierto benefisio den bida. Anto na un dado momento en bèrdat si bo desaroyá bo tin tin hende tin e style di bo skohe palabranan ideal nan ta kai bon serka tur hende nan tin e sharma nan tin e e e konan ku bo ta bisa ei kuminsá ta kinan ta eseinan. Mi pasobra ami studia sikologia abo si. Ai, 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 m'a pone den bo cochi bek. No, pero abo ta, abo ta cogiendo su spiritu. Bo papia nan, bo ta, bo ta sa mesora ken nan ta aki ke ta encerá. Ah, ok, ok, ok. El a cuminsa dal slog di awa pe pensa. Anto, esei ta e parti cu hende, con bo studia, bo ta cierto cos bo no ta, bo, bo, bo no ta haña nan. Bo mende loke nan ta bisa universidad de la calle. No, ta den calle bo ta sinta, siña. Sí. So, social intelligentie, nos ta yama esei. Sí, bo tin e inteligentie quotient, emotionele quotient, sí, tur e tipo di cosnan ta distinguí awendia cu ya ta yuda un hende. Entonces, banda ei sí bo por tin, bo por consider'é un tipo di suerte cu bo a lanta liber di tur malesa, liber di e cos particularnan, pasobra tin un hende tambe ta lanta nan bida mucha, bo tin alergie, bo tin kico, bo ta Tur e cuenta stroba hende, dolor di cabes, ya. Bo con mane awo awo Rene wak wak e conan cu ta bini no manera Paulina ta bisa Dòkter Rene a nance cu suerte Tanchirita yen curason a cay cu bos bluma keda cu bo bril bisti kere mi kere mi mi shon anta ami di Glen mi amor con ta Mayra mi dushi Nani mi bon siman. Bonochi Rita bunita, bonochi Dòkter Martina, un bon siman, saludos Nani, Nani mi amor, bon siman. Glen, Glen, bonochi, bon siman, bendishoná, kontá. Bo mes ta mira, mi ta bon, anto René tambe, yu, manera e kurasonnan kuminsá kai ta mas bon e ta bira. Uhum. Ana, mi amor, bonochi, Tim i Dòkter Martina, mi tei un tiki lata. No, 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 bo no pèrdè nada, pasobra ta awó e kos ta bai kuminsá. Awó e ta bai sinta. Bon, el a pèrdè, el a pèrdè e parti di e suerte ku nos a papia riba dje, ku hende ta nase ku suerte, etsetera, no? Pasobra ya, tin un sierto realidat den e kos ei, kon ku bo bir'é, mi sa bon. Amo papia ku di suerte ku di nos banda e suerte a bini ku nos mester a siña i el a wòrdu konsiderá normal. Dus no a mir'é komo un esfuerso, mi no ta kòrda ni ku mi mester hasi esfuerso nunka. Solamente mi ta kòrda si ku mi tata ta gusta pa bin fe trabou mira bo sinta ku un buki den su man. Dus esei di mes a stimulá e kos desaroyá sierto kos i nos mester a lesa hopi, lesa hopi, lesa korant etcetera ke tipo di kos, pero mi no a sintié komo dwangmatig, el a bai vanzelf. Ok, ok. Ba mira, Paulina manda machopi corazón. Siete corazón, un pa cada dia. Un pa cada dia, René. Dus bo, bo, bo siman kan niet meer stuk, meneer nan ta bisa, no? Ja, pero ja, te último, dus ta pesei mi ta kere nan ta bien sini. No, no, jawel. Glenn di ku mi, e ta on on, e ta volg tur kos. I men, bo mira, tin, tin moros en la costa. Así es. Oh, ma keche, Ana, ma keche, dokter, dokter Martina tin rason, e tin rason. Sigur, sigur. No, dus, uh, ja, awor aki fuera, fuera un chansa, uh, uh, fuera un chansa, laga nos ban uh, kuminsá awenochi. E tema di awenochi ta e bendita uh, hooikoorts ku tur hende ta haña hañele kuné. Promé mi ta tine, anto awor si um, de laster añanan tantu ai mi tin ta biba na Hulanda, mi tin last di dje uh, uh, huisstofmijt, etcetera, etcetera. Ta bini she mi alergie acerca un til ke situacion aki. René, ta palabra. Bon, pa di promé mi tin ku añadí loke hende no ta realisá, no? Paso si bo kon koma den menopausa tur hende ta kere ku ta sierto síntoma, pero hormona ta influensiá bo resistensia. I por ta tin hende muhé ta kòrda ku tempu nan ta tin ántes nan ta tin nan regla regular, bo ta mira ku den un periodo, sierto periodo, bo ta haña ku bo ta bira verkoud mas lihé, bo ta haña grip mas lihé, etcetera. Dus tur hormon ta influensiá tur e tipo di kosnan ei i ta p'esei bo ta haña ku na grandi ora ku bo resistensia òf bo bo kompensatievermogen, bo kapasidat pa kompenser ta baha, ku direpente bo ta kuminsá haña yen di ya inflamashonnan ku nan di antes alergi, anto e kos ta tin ora ku manera bo di El a kuminsá una be, anto ta blo bira mas hopi i mas hopi, pero osea ta segun e resistensia ta baha, anto segun nos ta bin komprendé un beki ku una bes ku bai un inflamashon anto e kurpa no ta kapas di sana esei, bo ta bai reakshoná mas i riba mas i riba mas kos. So kòrda bon, un inflamashon ta tambe ta un protekshon di e kurpa. E e kurpa ta inflamá, e ta ontsteek pa evitá daño i pa promové sanashon, dus pa protehá nos, dus ta un parti di e kurpa. Dus inflamashon ta mas ku doló, hinchamentu, keintura, etcetera. So e ta e mekanismo di e kurpa su defensa. One idea ta pa e kurpa defendé su mes i no solamente riba bakteria ku virus ku tipiko nei, pero tambe riba kosnan kímiko, kumindanan afwijkend etcetera. Dus tur e tipiko nei e kurpa ta reakshoná riba dje, anto mas e bai reakshoná mas fuerte e ta bira den su reakshonnan pasobra e sistema inmunológiko ta keda bringa pa sana e kurpa, e idea ta e kurpa mester sana. Ja. Dus e ontsteking of e inflamashon ta un reakshon natural riba un prikkel dañino ku ta bin djafó. Dus esei ta e e ontsteking, un reakshon natural kaminda e kurpa ta reakshoná pa e protehá su mes. Dus e kurpa ta programá Ku por ehemplo si algo drenta den bo kurpa pa kome algo òf bo a bini en kontakto ku algo te kurpa no ta rekonosele pasobra e kurpa ta bai buska kiko e koki ta anto ta bai filtr'é bèk riba e partinan ku e rekonosé. Dus si un bin ku den kontakto ku un kímiko ku mi kurpa no ta rekonosé komo tal e ta reakshoná riba dje pa protehá e sistema. Anto ku fastioso ta bira ora e kurpa no ta reakshoná mas riba e substancia químiconan ei cu e ta bay clasifiquele como algo p'e curpa natural, manera segun mi a duna e ehemplo ei caba un bia, cu bo ta bin por ehemplo den contacto cu plastico, algo químico, e curpa ta tin e debilidad cu e ta reconoce e químico ei como un mineral of como un hormoon. Anto ora loke ta pasa ta, una bes ke rekonosé komo tal, e hormoon of e kímiko, mineral ke kurpa mester absorbá, e no ta absorb'é mas, pasobra e ke men e tin e kímiko kaba. Ban tuma un ehèmpel mas fásil pa nos por komprondé. Sí. Si por ehemplo bo tin metal den bo djentenan, dus e metal ku nan tabata yena djente kuné antes, amalgam, ta un tipo di metal. Awor e kurpa ta rekonosé e metal ei komo zink. Dus si bo tin esei den bo sistema e kurpa ta konsiderá, epa, mi tin sufisiente zink kaba, dus mi no tin nodi di apsorbá zink mas. Dus e kurpa ta stòp ku e apsorbashon di zink i tambe e lokual ke tin apsorbá ei no ta zink, dus e kos ei no por hasi e trabou di zink. Anto zink su trabou ta entre otro e ta yuda e sistema inmunológiko. Dus ki ta sosodé ora ku bo sistema inmunológiko no por ta riba su nivel mas paso e no ta haña e mineral zinc ku ta nesesario pa e defendé su kurpa kuné, komo ke tin awor aki un algu otro ke ta kere ku ta zinc pero no ta hasi e trabou di zinc. Anto i nan e ta sawaka òf dato beshi mantota komo dje mekoi. Dus nos ta mira e ontsteking, un inflamashon ta un prikkel, un natuurlijke prikkel, dus un reakshon natural riba algu ku ta dañino pa e kurpa. Anto e kurpa ta bai blòkia pa defendé dje. Esei ta por ta, por ehempel, ora bo tin un infeksi òf un herida òf un kos kímiko ku bini en kontakto kuné. E meta di e kurpa ta pa protehá e kurpa, pa rekuperá i pa sana. Dus ke e kurpa ta hasi? Ban den kaso ku drenta un veneno, e ta aglomerá tur e veneno ei huntu pa e por kombatié mas fásil. Bueno, yeah. P'esei bo haña tambe hinchamentu i uh, ke tirikon ei. Dus bo por distinguí dos tipo di reakshon di e sistema inmunológiko. E por ta un sistema akut, Dus agudo, ku e kurpa ta reakshoná fuerte, nos ta mira esei tambe mas tantu serka babynan etsetera, mucha chikito, ku nan ta den un reakshon fuerte, nan ta den un grip fuerte, nan ta den verkoud fuerte. Dus e reakshon fuerte ta pa eliminá e lokual ei mas rápido posibel. Dus ora e ta akut, e ta e ta di korto durashon, e ta mas rápido i e ta hopi bia e ta bisto. Unde bo bisa bo tin un ontsteking ku bo nanishi ta kore, bo ta mir'el. Ja. Esei ta bon, pasobra e kurpa ta reakshoná fuerte. Dus mas sano un kurpa ta, mas fuerte e ta reakshoná. Ta p'esei tin ora un hende bisa mi, bo sa nunka mi sa bira malu, pa mi ta mesora bo ta verdachte. Bo mandeo? Abo ta verdachte? No, mi no, mi ta bira verkoud lié. Ah, bon. No, mi ta alergisch, mi kier sa mane, mane Paulina a skibi. Paulina a skibi tancherita uh, uh, di alergisch di hende ku hende homber. Mi kier sa e, e shon aki mester un consulta psicológico, René. No, tin dado momento bo paña ku sierto hende loke pasa den nan bida ta pone ku nan ta retirá, ta pone ku nan no ta buska kontaktonan mas òf nan ta, bo a bisa boral tambe bo ta mira serka personanan ku e ta pone ku nan ta isolá mal i nan no ta konfia niun hende mas. Dus bo no ta drenta nan fásil ora bo por tira basilá kuantu ku bo ke pero no entra. Mm, pa fuera, afuera. No, pero René, bo tabata bisa di e metal ku nan ta yena djente promé, no? Um, mi kier sa ma yega lesa ku um, e metal ei parse ku ta yuda masha hopi mes pa um, hendenan haña Parkinson. Sí, pasobra e metal den e kurpo ku ta e amalgam means nan no ta us'é mas awor ki si ta bon, pasobra si nan no ta us'é awor ki kasi bo tin ku ta ilegal pasobra mi sa na Noorwegen òf ta un otro paisnan tambe nan a asta prohibí e uso di e metal ei pasobra ta un metal e ta, e ta un veneno anto ta kense ei. Melva, m'a bisa bo keda ku bo bril bisti, so Melva bisa hola, bon siman, tur kos bon. Melva ta di Aruba tòg? Dus Melva bon siman mamita dushi. Ah, bo mira e fam vrolijk ta chèns ta grandi ke ta di Aruba si. Vrolijk. Si, el a bisa, el a bisa tambe, mira aki, mira aki, wak aki, kurason a kuminsá line up, tres. Ya. Contento pa bo, René. Mi ta jaloers, mi ta mi ta Ken contento. ta bisa ku ta pa mi nan ta? Ken ta bisa mi ku ta pa bo nan ta? Eh, bon, Melva bisa siman pasá, toch? A mi ta kòrda. A mi sí, a mi nada pasa mi voorbij. Mira aquí, Melva di Rubiano puro. Ja. Sí, anto Reino, Reino ta bisa, e ta un uh, kankerverwekker. Verwerker. Bon, e kos ta ku no ta verwek kanker souiso, pero un dado momento e tóksiko ta akumulá den e sistema, anto e kurpa ta isol'é pa e por kombatié mas mihó posibel, anto un dado momento bo ta haña, dus promé bo ta haña e ontstekingsfase ku e ta reakshoná pa bosonan tur. Oké, danki, awor mi haña geruststelling. Dus bo ta haña e kurpa ta isolá algu den e sistema, anto pa e por kombatié, anto ta build up, build up, buska forsa pa e reakshoná, anto si e no haña e forsa pa reakshoná sufisiente, e tóksiko ta bai mas den profundidat i e ta bira króniko. Anto ora e bai mas den profundidat, e ta bai afektá e komportashon normal di e sèlnan humano. Dus e sèl no ta bai komportá su mes komo debe ser. Anto esei ta loke ta pasa ku un kankersèl. Un kankersèl no ta komportá su mes manera un sèl mester komportá su mes. Pasobra un sèl humano e tin tantu tempu di biba, di bida, anto despues e ta muri, anto e ta wòrdu ververs ku un otro. Pero un kankersèl ta schakel uit e parti ei. Segun mi ta apoptose nan ta yama e kos ei, kaminda ku e sèl ta muri anto e ta sigui biba. Anto esei ta e kanser, anto e ta bai woeker, e ta bai krese e ora ei. Dus esei ta e forma kon e ta bai ku kon a manera e kanser etsetera. I ta p'esei bo paña dependiendo di bo resistencia, dependiendo di bo capacidad pa compensa, dus bo reserva, tin hende por wanta mas largo prome cu nan haña of ta logra desvia e locual ta drenta den e curpa y cu nan no ta haña cancer, por ejemplo. Y ta p'esey bo ta mira hopi bia den un gezin of un famia, bo ta haña cu, por ejemplo, ta bin un virus, un ta haña grip, otro no ta haña grip. Bo manera tur cos ta depende di e resistencia di un persona. Awor no ta necesariamente esun cu ta haña e grip no ta bon, pasobra esun cu ta haña e grip kimen cu su curpa ainda ta reacciona, pero esun cu una bes cu e sistema inmunologico a bira algo cronico, cu e sistema inmunologico no tin e defensa mas of e sistema inmunologico ta asina ocupa cu cierto cos cu e grip virus e ta kite mesora. Pasobra e e ta bezig por ehempel ku malesa manera kanser, anto ora e no tin tempu pa un kos chikito nutteloos manera e un virus. Dus p'esei no ta nesesario pa bo kere ku oke si bo no ta bira nunka malu ku ta nesesariamente bon. Un hende mester bira tempu tempu no, un sa un mester bira fuerte pero tempu tempu un verkoud, un grip chikito ta normal. Bo kurpa ta hañ'é e ta reakshoná rekuperá mesora. Entonces nos ta mira ku tin dos tipo di infekshon. Bo por tin un infekshon agudo, dus ku e kurpa ta reakshoná heftig e ora, e sistema inmunológiko ta reakshoná mesora, buska modo di eliminá tur kos. Anto bo tin e inflamashon króniko, ora e sistema no a logra pa eliminá e tóksiko, e ta bai den profundidat, anto e ta bira króniko, e ta keda mas largu, langdurig, e ta bira, bo no ta mir'é mas, etsetera. Por ehempel, mester króniko ta bisa ora bo haña un kon manera reuma òf ora bo haña un kon manera den e tripa manera kolitis òf un tipo di malesa asina ku ta un auto-immuunziekte. Dus bo ta haña ku e sistema inmunológiko ta kuminsá riba un infekshon. E ta reakshoná fuerte pa buska moda di elimin'é. Si e no logra elimin'é, e ta wanta un ratu pa e kurpa ta buska moda di buska un forsa pa e bai eliminá. Anto ora por ehempel ta den segundo fase di e kos ta bira manera un alergi, un eczema, etcetera, Ya e ta den e segundo fase kaba un asma, pero e kurpa ta buskando pa e haña un forsa pa e bolbe ataká atrobe. I una bes ku e kurpa haña un sierto forsa, e ta bolbe ataká, pues por ehempel ta keda tosa òf kiko, ta e kurpa ta reakshoná pa eliminá. Anto si e no logra den e fase ei, ku bo a bisa ta e di tres fase, e ta no solamente bira algu króniko, pero ta bira algu kaminda e sistema inmunológiko di e kurpa ta brua. Dus pasobra e sistema inmunológiko brua, e men ku e sistema inmunológiko no sa mas ken ta amigo, ken ta enemigo, pero ta ataká pa loko rònt di dje. Anto ora bo ta haña un malesa manera sea bo un malesa manera reumatismo, bo ta haña ontsteking den e gewrichtennan, bo ta haña un kos manera den kolitis, malesanan asina ei, bo por haña kon nan manera Alzheimer a lo largo. Dus e kurpa ta bai ataká e kurpa mes. Anto esei ta e parti di e inflamashon ku nos ke evitá pa nos yega asina leu ku e kurpa ta ataká e kurpa mes, pasobra una bes ku esei kuminsá e ta bira un tiki mas fastioso pa kombatí, anto bo tin ku bai ora i sana enteramente, bo ora i ta bira importante pa bo detox, pa bo eliminá, pa bo baimentu afta bon, pa bo ta bebe sufisiente awa, e ora ei. E ta bira mas importante pa hasi sierto kosnan ei. Anto hopi bia e infekshon e ta kuminsá ku nan tin un di kos bisa rubor kalor dubor tumor, rubor kalor dolor tumor. Dus rubor ta kaminda e ta bira kòrá, kalor ta kaminda bo ta haña e keintura, e ta hincha etcetera. Esei ta e parti di e ku nan ta yama tumor, e zwelling. Anto despues ta bini e functieverlies ku e ta pèrdè e órgano òf e parti di e kurpa ku ta tin ku deal ku e infekshon, e ta pèrdè su funshon normal. E ta por haña otros ku un functieverlies di e lokual ku ta e órgano ku tin ku eliminá e lokual ku tin e ora ei. Loke ta e infekshon òf e sistema inmunológiko di e kurpa, bo tin nan ta distinguí dus e aangeboren, dus lokual ku bo ta nase kuné, si bo tin suerte manera bo a bisa ora ei, anto bo tin e verworven, esun ku bo ta desaroyá segun bo ta krese. Dus e parti inmunológiko, nos tin ku komprendé bon, bo nos resistensia ta wòrdu determiná, anto e nan espèrt ta bini den Rita, fe e momento ku bo mama tabata na estado di bo, kon e periodo di e embaraso ei a bai. Si e embaraso a bai bon, pasobra e hormonanan ta bon, si bo e kurpa ta keda produsí sufisiente progesteron, bo ta haña ku e defensa ta bai bon, ku e barika ta desaroyá normal. Pero si no tin sufisiente progesteron, e persona por pèrdè e barika, e por hañ'é ku sakamentu konstantemente tur ora, yen di tipo di kosnan ei, pasobra normalmente promé dos pa tres luna ta normal pa bo hañ'é un tiki, pasobra e kurpa tin ku kek en ainda. Pero si e durante embaraso e no bai bon, bo por pasa un embaraso hopi fastioso, keda saka henter e periodo, perde peso, bo por haña hasta ora un hende ta haña e preeclampsia, dus kaminda nan ta bai haña peso, gana peso, infeccion, schildklier tambe ta sali bula afó, dus tur e tipo di konan ei segun e infeccion ta bai. Okay. Pero m'a manda bo un par di plachis, plaatjes. Promé ku nos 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 bai n'e plachinan, René, um, aki nan Icha ta bisa e no a volg bon over di kua metal dokter ta papia den dje di dje. Um, ta e e E metal ku nan ta ta pone yena djente promé na ya ku ta resultá ku ta masha malu mes pa nos kurpa. Ku. Ok, esei ta unu, pero tur metal no ta bon pa nos kurpa. Awor si e kurpa ta kere ku ta e ta rekonosé e metal komo algu di e kurpa mes, dus e no ta mira ku e metal ta un veneno, e no ta rekonosé komo tal, Bo ta haña ora ku awendia bo ta haña hendenan ta bou di influensia no solamente di amalgam, esun ku ta den nan djente, pero tambe bo tin koper ku ta den e tubonan etcetera ku tambe bo ta akumulá den e kurpa, anto e koper tambe ta brua e sistema, e ta pone ku e kurpa no ta neem op zink mas pasobra koper i zink ta un antagonist, pero esei ta bira un otro historia, dus nan ta traha kontra. Bo ta haña koper den spiral tambe. Ba comprende e cos con e ta bay en berdad cu e cos ki ta bay mas leu cu nos ta realisa, anto un dado momento a base di e metal den e curpa e ke curpa no ta reconoce, e ta lanta un infeccion of ke curpa ta kere cu ta un mineral of ta un cierto hormon, anto eynan bo sistema ta caba brua completo. Dus tur e cosnan tóksiko ku no ta forma parti di e kurpa, ta importante pa e kurpa rekonosé pa por kombatié i sak'é for di e sistema mas rápido posibel. Ok. Ok, aki nana mi tin Lucas Bonochi. Anto kon a ta para ku e titanium pa implantá di djente? Ok. Tambe ta un metal, pero e ta un metal ke ta geef af menos lihé ku por ehemplo ke amalgam. Dus p'e banda ei e por tuma mas tempu i si nos biba largu sufisiente por tabata haña sierto kos ori. Pero titanium ta en bèrdat e ta mihó protehá òf gepolijst òf loke sea ku e ta geef ménos af ku amalgam. Pero e ta i ta keda un metal. Ok. Esei ta e kos. Dus ku inderdaad nan ta us'é pa implantaten i ya e ta fastioso pasobra un implantat tambe tin ora bo ta pone un metal òf un skruf den e karni djente, den e wesu. Tambe ta p'esei den medisina natural nos no ta pro pa implantat, pero awendia ku e tuma un buelta enorme i e ta estetis tambe, no? Pasobra si e ta mas fácil pasobra si bo tin ku tuma un plancha etcetera, e típikonan ei ta. Ya hari plancha ta bula afó kita kai. No e koi dun bista Rene, ban serio ke konan ke me ya. Mi ta No, pero imagina bo ku bo tin un plancha anto bo invita un hende serka bo. Awel si. Esta vaina. Pero awo am hendenan, hendenan ku ban bisa ku tin implantaten di di heup of plachi pasobra nan a kibra pia etcetera ke men e ora bo kurpa ta Ta duna kuminsá. alarma mesora. E ta kuminsá traha antistòf. P'esei tur hende ku haña un transplante, un orgaan, met name seguramente dus den nier, mesora e persona ei ta haña remedi pa usa pa evitá ku e kurpa lo bai destruí òf kombatí e nier. Pasobra e kurpa ta registrá ku ora bon ta un Ta un tehido humano, pero tòg e kurpa ta repará ku, hepa, esaki no ta di mi, e ta un enemigo, dus mi tin ku kombatiele. Ta p'esei ora bo haña transplante nier bo ta haña remedinan pa evitá pa onderdruk e immuunsysteem pa e no bai ataká e nier. Ora e persona si e ataká e nier e ta destruí e ora anto e nier en bes di dura bo dies aña ta dura bo por ta ni seis luna na drechi i bo ta mira tambe ku tin den kaso ku e kurpa ta verwerp e ta werp e af e ta kombatié i ta p'esei nan ta buska un hende ku pa bai un nier di dje ku ta pas mas tantu ku bo sistema pa e dura mas largu pasobra si no e kurpa ta ataké mesora sak'é afó i destruié. Ya. Ja, m'a comprende, m'a comprende. Dus tur kos ku no ta parti dje kurpa, e por ta asta un parti di un otro kurpa, di un otro hende, òf ban bisa di un porko, pasobra esei ta esun ku ta paresi mas paresido na e weefsel di ser humano. Bo ta sa esei? Sí, mi ta sa dje. Sí, ta p'esei nos ta gusta hasi koi porko. Ya. Nos ta hasi kiko? Gusta hasi koi porko. Ah. Ta mi di, ta Edson a di. Ripará ku nos ta usa porko komo i nos ta usa djaka tambe. Awor ta tres animal tin ku ta kome tur kos, porko, djaka i hende. Ah. Bestia nos ta kome, nos ta kome tur kos to. Si, awor awor e makakunan awor. Makaku no ta kome tur kos. Pero nan ta test riba nan tambe. Porko, djaka i hende ta kome tur kos. Anto p'esei eseinan ta esunnan ku ta wòrdu usá mas pa e mas pa e transplante di órgano di hendenan òf pa tèst remedi riba dje, pasobra nan ta mas paresido, mas reakshoná mas manera e kurpo humano. Dus no ta makaku presisamente, pero e porko ta esun prinsipal i nan a yega asta duna hende transplante di órgano di porko, pa bisa foral e klepnan di kurason. Sí. Bo paña di porko òf bo paña di titanium. Òf i igra tambe. Abo kina a transplantá den bo? Ainda nada, danki Dios. Glenn, Glenn, ik ga helemaal stuk hier. Oye, bo trata, bo trata su sistema inmunológico ta reaccioná que ta bai stuk, men e culpa ta atacando e. Casi sigur. Pero bo tin un trasplante anto? No, ami di nada, nada trasplante. Ami tin un skruf chikitu na hinka den mi pia, ku awor aki mi kurpa ke pa sak'é. Pero anto e no ta metal, e ta un plastic. Korekto. Pero en bèrdat e tambe ta keda algu ageno di e kurpa, dus algu ku no ta parti di e kurpa, i en bèrdat, p'esei mi bisa tambe, e titanium sierto kosnan nos ta reakshoná ménos fuerte riba nan, pero e ta keda algu ku no ta di nos. Awèl si kiko? Eh, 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 um, e ga stuk. Te sei, no? Ah, ok, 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 ok. Oye, me espanta, oye. No, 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 que men. No, a mi sí no tin trasplante, mi tin nada nep, ani, ani wimpers. Yan bo ta real, real anto? Real, real, nada nep, mi no te gusta nada nep. Eh, eh, bal la pena. Sí, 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 a mi ta No, ta pur. presente dice tambe, ora bo come carne, bon, no di come fake carne, no, pasobra awendia nan ta hasta fake e carne nan den supermercado, bo ta haña ta fake, no ta carne. Correcto, correcto. E men Pero real, real ta bon. Sí, sí, claro, no, dushi yu. Pero awor René, um, ban bisa, no? Ku tur e 100.000 hendenan, awor mi ta drenta un hanchi ku por ta hendenan no ta haña ta leuk, pero ya, um, e tin ku wòrdu papiá. Tur e 100.000 hendenan ku den pasado a haña nan òf obligá òf no pa bakuná. Nan a bakuná. Awor, awor ta bin blijke, ta bin sali na kla ku no ta tin mester, a kontrari ta tin yen side effect ku kiko. Kiko anto tin hende ta haña alergia, yen kos in ieder geval masha hopi problema mes kon awo nan por hasi pa blokia e porkeria ei ku nan a tuma. Bosnan ta ferfelu. Feliz anochi Ashanti. Loke ta pasa ta ku tin awendia bo tin wak den homeopatia un siensia ku ta wòrdu usá pa sanashon. Den homeopatia bo ta kombatí algu met het gelijke òf algu ku parse e lokual ku bo tin den bo kurpa. Por ehemplo, bo a bisa un hende tin nanishi ta kore, Bo ta bai wak den naturalesa, kiko ta okashoná un korementu di nanishi? Enton bo ta mira ora i okey, siboyo ta okashoná korementu di nanishi. Dus bo ta bai duna e ora e persona siboyo pa tratamentu pa e nanishi. Dus e homeopatia ta trata lokual ku bo tin ku algu paresido den naturalesa. Anto a base di esei bo ta haña tambe ku e vakuna awor aki, e ta un tiki mas kompliká si ku esei, pero homeopatia ta un manera pa usa pa traha un sorti di detox ku ta bai yega na dje. Por ehemplo, amalgam, e metal den boka, tin remedi homeopátiko ku ta yuda kombatí e metal. E remedi homeopátiko ta bai mas profundo ku, por ehemplo, yerba. Dal un tiki awa. Oh, si mi scopi awa, mi ta yega, yega seca bo toch pasobra den pantalla bo ta. Danki Dios. Ke mi ta papia ho? Dus, ah, homeopatia ta bai mas leu pasobra yerba, por ejemplo, bo ta haña un como chlorella, ku ta un zeewater, zoetwateralg, tambe ta wòrdu usá pa detoxifiká e metalnan for di bo sistema. Pero esei ta detoxifiká e metalnan den e promé fase. Algu ku a bai den profundidat kaba, bo no ta sak'el ku e chlorella mas. Bo tin ku usa e parti homeopátiko pa bai den profundidat. Pasobra homeopátiko bo por verdun algu di tal forma ke ta traha asta ku un malesa ku bo por haña den bo hubentut, asta un malesa ku bo por haña den den durante bo tabata den matris di bo mama. Nan muri papia. Dus esei ta un kos ku nan ta usa awendia pa kombatí e efektonan di e e vakuna e vakuna. I e vakuna ta depende tambe di bo mesun resistensia, no depende ki keho bo ta tin, kon bo immuunsysteem tabata ta kaba pa e kurpa pasobra bo ta mira hopi hende, hopi hende mes a kai malu òf a pèrdè bida kaba debí di e vakuna, loke ku nan no ta atmití i hopi hende te ainda no tin niun síntoma, ok, esei ta bon, pasobra por ta bo kurpa tin e resistensia òf bo kompensatievermogen ku bo por deal kuné, pero segun ku nos ta bira mas grandi e kompensatievermogen ei ta baha, ta bai poko poko atras, pero esei ta importante awor aki pa bo mantené bo salú pa bo keda ku sufisiente kompensatievermogen, anto un kaminda ku e ta fastioso pa bisa pero nos kuminsá kuné ta e echo ku nos tin ku kome por ta un kuart di loke nos ta kome ora aki. Ja, ja. Kome nos ta kome hopi di mas. Si bo wak un hende mes ku hasi un sleeve of un bypass di estómago, bo mira kon tiki nan ta kome. Dis pa bo haña un idea tambe kon e grandura di estoma ta. I poko poko nos ta rèk nos stoma, rèk nos stoma. Pasobra nan ta bisa ta un mokete, pero indadamente bo ta rèk e uit kome dimas. I einan atrobe bo ta mira loke nos grandinan tabata bisa semper, te kòrda mi tata defunto, ke en pas deskanse, ta bisa semper, no kome barika yen, laga espasio pa mas. Awor tin e ta bisa bo kone. Drenta aki sali aya. Exactamente. Ne? Dus pero e tipo di kosnan ei e mes tabata semper delegá tambe. No kome di mas, dus bo no mester kome ku bo tin ku kome, ku bo tin ku bai lòs bo faha pasobra e kuminda a kome te ku bo a blas. Pero René, tin ora e kuminda ta master. Bo ta bira goloso. Awor ora bo bira goloso, no? Sí, ora bo ta keda yen, ta esei ta e kos. Ora bo bira goloso, promé ku bo guli e kuminda bai den e stoma ta unda e sabor ta kuminsá. Ta fe ora bo hink'é den boka tòg, bo ta kuminsá saboreá, awor bo ta ten'é mas largu den e boka ora p'esei nan ta bisa bo tin ku mastiká kou bo kuminda largu sufisiente. Korekto, I tin hende ta kon hap slip, hap slik. Dus no, tuma tempu, kou bo kuminda, disfrutá di dje poko poko, por un dado momento e fòrki ku kos abou, e fòrki ku kuchu abou, disfrutá. E ta un teoria di bida tambe, no? Korekto, sigur sigur. Pero aki nan Rene, mashor mi ta hasi señal, Ashanti Trump ta bisa, Ami a bakuná i mi tin un problema ku mi kurason muchu mas visual ku e tabata den pasado. Un di e kosnan ku e vakuna ta hasi ta enbèrdat e ta kambia e forma ku e sanger ta kuaha, e ta okashoná dos tipo di kosnan, e ta pone ku e bloedvatennan hasta ta hala sera, dus e ta belastend riba e kurason. Esei ta e kos fastioso. Ja. Bon, i awor nos ta vakuna en general. Wak, bo tin e diferensia ku e vakunanan ku nos tabata haña ántes. Ántes bo tabata haña un vakuna, nan ta kohe e vírus, e bakterianan, nan ta bati bati nan, debilitá nan, anto a base di esei nan tabata en en bo. Pero e vakuna último aki no ta hasi esei, e ta influensiá bo sistema inmunológiko pa bo kurpa mes bai reakshoná riba e e virus of loke sea ku ta ke tin ku kombatí ei. Anto esei ta ta kambia e funshon i e gedrag di e sèlnan den bo kurpa. Anto esei por ta esei ta un tiki fastioso. Ja, ja. Oké. Oké. Awor aki nos ta bai p'e plachinan, René? Sí, no, a puntra mas short, ma mi di puntra me ma, paso mi di, ya, dok bo ta ril ril, a mi ta puntra nada ma. Esta vaina. Esta vaina. Bo laga nos bai ke promé plachi. Bo? Ja, ta bon. Ok, bo a sa ke ta un konosí rinitis i sinusitis, los nan ta papia pa nan mes, e ta duna e síntomanan kada banda. Esun tin di haber ku e nanishi. Dus e rinitis, bon, e rinitis i sinusitis tin di haber ku e nanishi, e boven, e parti ariba di e sistema. Dus Bo ta haña ora ku bo por haña nistermentu, bo por haña e ta jeuk i e por afektá asta tambe e wowonan. I asta i esei nos a mira tambe di e virus di covid ku e ta afektá e sense of smell, dus e ta kita e gana di di e komo ta bisa e smaak di kuminda. Ki onderzoek nan a hasi? Nan a hasi un onderzoek ora ku hendenan a muri i nan a saka afó ku su adernan a bira stijf den su kurpa. Sí, manera mi a bisa, dus en bèrdat e parse ku e vakuna ta afektá e adernan, nan hasi nan mas strak, etsetera. Oké, dus nos ta mira rinitis. Itis ta un ontsteking, sinusitis ta un ontsteking, sinus tin di haber ku e sinusennan, rinitis tin di haber ku e mucosa, dus e slijmvliezennan den e den e kurpa, den e parti vooral e parti di kabes ariba, esei ta. Anto e kurpa ta reakshoná fuerte. Dus bo ta nister mesora, bo ta reaccion, dus pasobra bo sistema ta reacciona fuerte. Despues di tempo bo ta ripara cu e nistermento no ta bay dje fuerte e mas, e ta bira mas un loopneus, dus bo ta hala bay e otro banda di e parti blauw, cora bo ta bay p'e blauw bo ta haña dus e lymfkliernan ta bay hincha tambe y p'esey e pone cu bo haña dolor, bo haña hasta dolor di cabes, bo ta mira den e frenta unda e slijmvliezennan ta di e sinus. Dus ora eseinan bai hincha bo ta haña asta doló di kabes. E por okashoná. Dus ku hende por haña doló di kabes tin ora kon ku un problema di sinus e tin sin ku e sa pasobra no nesesariamente bo ta nista tur ora pero bo tin algun síntoma. So bo no ta haña tur ora bo ta haña tur e síntomanan tampoko. Ya, ya. M'a komprondé. M'a komprendé. Dus anto bo ta haña dus den tur bou di henter e kurpa tin e slijmvliezen. Esei ta un parti tambe parti di e defensa di e sistema inmunológiko. Anto e slijmvliezen ta konsentrá vooral den garganta, den e kokoti brasa òf e oksel. Ke ta oksel na papiamentu? Kokoti? Boi boi brasa, no, kokoti ta esaki, pero boi brasa. Gewoon boi brasa. Ok. Boi brasa. Esaki ta kokoti. Anto bo ta, bo ta mira tambe e pecho tambe ta rondoná dor di lymfklieren i ta p'esei bo ta haña tambe bo ta mira tin ora asina un oumento den e desaroyo di borstkanker ku ta oumentá drástikamente. Anto bo a bisa ora bo usa por ehemplo kosnan kímiko ku no ta forma parti di e kurpa, manera un deodorante ta algu ageno pafó di e kurpa, anto e kurpa ta bai reakshoná riba dje, pero bo ta keda usa, por ehemplo, un deodorante, anto dus un dado momento bo por haña ku e sistema linfátiko ta bira króniko, anto e ora ei e ta baha tambe den e pecho ku ta rondoná dor di e sistema linfátiko. I nos tin tambe den e las, nos ta mira tambe e sistema linfátiko einan i den e garganta akinan. Tur kaminda ku bo ta mira e desaroyo di kliernan tin ora i por ta asta tumor ta tin di aber ku e sistema linfátiko. Dus bo a bisa den e matris bo paña e kistenan, kari na matris etsetera, pasobra e tambe ta rondoná pa e sistema linfátiko. Dus nos tin ku tene kuenta ku infekshon ta bon pa no para un infekshon. Dus no kore pa misa tin hende ta usa masha hopi e neusspray, ya mi ta komand'é, ta fastioso pasobra si bo na nis ta sera anochi bon por drumi na bo smak bo ta habié, pero bo mester tene kidou ku e uso konstant di e kosnan aki pasobra nan ta afektá bo sistema imunológiko i e reakshon di defensa ta baha poko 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 anto asina bo ta haña los ku sierto kos ta bira króniko anto ora e bira krónis bo no nesesariamente ta sintié mas pero e ta sigui hasi su trabou si. Pero ora bo ta rekomendá e ora pa hendenan stoom? Absolutamente si, stoom ta un kos ku en bèrdat ta yuda hopi. E ya ta un tiki fastioso, bo tin hasi ku awa kayente, bo tin ku para ku un sèrbèt riba kabes, bo tin ku hasi kiko etsetera. Ya, bo por hasta stoom, mi ta kòrda antes mi mama ta pone nos stoom tin hasta kon ku Vicks, mentol pa e ta habri e sistema, bo ta drumi ku Vicks den nanishi. Ya, ya, òf un glasial. Glasial tambe ta yuda habri, aunke ku ta, si, bon ya, antes esei nan ta te remedinan, Vicks ku glasial, mi sa ni mester nan ta traha nan awendia. Pero e siguiente plachi. Si, e siguiente plachi, si, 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 nan ta ei ainda. Bon, akinan esaki ta importante, so bo ta mira e diferencia entre artritis y artrosis. Artritis tambe ta un inflamacion. Unda ku bo mira e palabra itis, bo sa ku ta un infection, infeccion. Una sinitis, rinitis, artritis. Dus un artritis ta trata di un inflamacion di e jointsnan. Dus ora e jointsnan inflamá, e por bai hincha, e por hasi doló, etcetera. E ta bira kòrá, anto bo ta haña e Functie ta bai per atras. Dus nos ta kòrda rubor, kalor, tumor i functieverlies. Dus ku e ta bira kòrá, e ta hincha. E kòrá i e hinchamentu bo ta haña dor ku e ta e sanger ta i e sèlnan ta wòrdu dirigí einan pa kombatí e infekshon ku tin einan. Dus bo a bisa bo e rudia ta hincha, dus ta dor ku e ta trèk e sanger, trèk tur e, si, e sanger ta einan pa kombatí e infekshon, p'esei e ta e ta hincha. Anto ora ku ku ta artrosis, ya bo ta papia di degenerashon. Dus e por kuminsá ku artritis, pero bo a bisa e ta sigui ora ku e degenerá, ku e kurpa no tin defensa, e ta bira artrote, artrosis, ku ta un degenerashon di e kartilago, dus ku ta e bindweefsel, e kolágeno etcetera ku ta bai atras. I ta p'esei awendia tambe kolágeno a bin hopi na moda, ku ta usa e kolágeno hopi pa evitá e tipo di konan aki. E ta yuda tin ora, pero depende kon leu kaba un kos a desaroyá. I den kaso di artrosis nos ta mira bo ta haña dus tambe doló stijf, hinchamentu, bira kòrá. Bo ta tende e te e ta kuminsá asta krak, tin ora bo ta yama nan crepitaties ku bo ta tende ta krak den background. Dus tur e konan dus esei ta e artrosis ku ta e degenerashon anto artritis ta e infekshon. Dus ta mas fásil pa bo kura di artritis ku bo kura di artrosis. Pasobra artrosis ya el a bai mas leu kaba. Ok. Ke men bo por usa nada natural pa bisa pa yuda e artritis i. Sí, awendia nan a sali ku yen kos natural. Bo tin chondroitrina, e tipo di kos bo ta haña nan kombiná no, e remedinan ku ta e suplementonan ku ta kontené diferente kos pa e tipo di infekshon. Un kos ku nos no ta wòrdu usa asina tantu ku hende no ta realisá ku hende no sa ku probablemente ku ta traha riba infekshon tambe ta omega tres. No seis i nuebe pero omega tres ta tambe ta traha enormemente ontstekingsremmer. Bo tin sierto remedi ku nan ta yama nan COX remmers. COX ta un tipo di enzym ku e kurpa ta produsí ku ta kousa infekshon. Dus bo ta haña e NSAIDs nan, dus manera Voltaren, Ibuprofen, Diclofenac, nan ta COX remmers, dus nan ta rem e COX e enzym ku ta okashoná inflamashon. Awor zeta di piská, foral e EPA, tambe ta hasi e mesun kos. Dus ta p'esei e EPA ta importante pa usa, pasobra e ta yuda prevení e sierto konen. Ja, oké. E volgende plaatje? Please. Oei, joh. O yu kiko ta como puntra op e volgende plaatje? Sí, no, yu, masha men please. Oké, sí, mi ta contento. Aha. No, bo ta kla pa come tur cosa, etcetera. No ta tur cosa ta por come. No, claro cu no. Anto ami ta come tur cos tampoco. So bo tin kòrda, ora bo kome un kos e kurpa ta bai wak, e kurpa ta bai wak si ta un veneno e ta òf ta si algu Bo ku e komprendé? kurpa por deal kuné. Anto tin dje kosnan ku nos ta kome tin ora ta veneno. Anto mi ta mira e djaleu, ta pensé mi tin kuater wowo. Ai, Ai, ai. Si, virus i bakteria. Tur dos e kosnan aki por ta okashoná un i ta okashoná infekshon. Tin un diferensia si ku e virus ta mas pasioso pasobra e virus ta e ta bai den e den e sèl. Por manera e ta bai skonde en un dado momento un virus ta bai skonde den un sèl kern den e paden di e sèl anto ora e sistema inmunológiko no ta rekonosé e e virus mas e ora ei. Anto p'esei un virus Antibiotica no ta caba cu virus. Eigenlijk nada no ta caba cu virus, pasobra e virus ta bo curpa mes tin cu elimine of manehe of controlele etcetera. Dus tin cosnan si tin antiviral cu ta yuda, pero virus bo tin conta riba una bes bo hañe e ta keda den bo sistema, dus ta importante pa bo curpa desaroya un sistema inmunológiko pa bo por kombatí e vírus. Bakteria daarentegen sí ta ta yuda, antibiótika simplemente ta yuda pa pa kon ta bisa pa pa kombatí e bakterianan. I e bakteria no ta dependé di e kurpa pa e reprodusí su mes, pasobra e bakteria por ta pafó dje kurpa tambe e por regenerá su mes i sigui desaroyá. Ja. René, um, Reino ta puntra, virus ta un kos traha? Bon, no tur virus ta un kos traha, pero esun, nan ta bisa si esun último ei di COVID i tambe e HIV, dus esun ku ta okashoná AIDS, tambe nan ta suponé ku nan a bisa ku ta probablemente lo ta traha un sierto, um, sí, un sierto kaminda nan a introdusié etcétera pa eliminá ku tin un sierto grupo ku ta bisa ku tin demasiado hende riba mundu anto ku mundu no por soportá a lo largo e kantidat di hendenan aki i ku nos ta destruí nos mes, dus nan a bin ku nan ta buska sistemanan pa destruí, pero eseinan ta e conspiracy teorianan pa destruí un sierto kantidat di hende, anto en bèrdat a base di e teoria ei nan ta bisa a bin ku covid pa eliminá un sierto parti di populashon. True Ja. of false, ami no sa, pero e kos importante ta etcetera. Ami no lo rekomendá niun hende pa tuma vakuna i bo ta mira vooral esun di covid i bo ta mira awor aki ta biniendo mas i mas vakuna sin kome nada. Be, bebe, bebe un tiki te, te di, di laurier. Sí, unda mi ta haña awor aki? Na la oficina mi ta. Mi, seca mi kore yega. Ah, bon, ok, warda mi. Yega te rato. Ah, wel bon. Ashanti, Ashanti ta skibi, Ashanti ta skibi, mi a yega di lesa ku e virus mester di un living host pa e keda bon. Ora ei ta straño ku si use. Si us'é den un bakuna. Si. Ta Anto kon e tabata den un living host. Ok, Si. nos tin un kuadra ku e virus Bo tin e parti unda e virus ta debilitá, dus e ora e no ta kapas di reprodusí pasobra e ta verzwakt ku nan ta us'el e ora komo un vakuna. Pero loke a sosodé ku e covid no ta un virus debilitá, ta e sistema, e sèlnan ta wòrdu programá pa reakshoná riba e virus. Anto una bes ku un virus drenta, si un virus mester di un host, mester di un levend wezen, dus un sèl òf algu pa e keda na bida pa e por sigui reprodusí su mes. Dus esei ta verschil ku e virusnan i ta p'esei virus no ta sali den for di e kurpa. Entonces ora un hende fayesé, si e tin virus, e virus tambe ta bai sawaka. Pero mientras tanto ke ta biba, ke ta na bida, ke tin un host, por eso meskos parásitos tambe mester di un host pa nan sigui biba, pa nan por kome di dje, etcetera. I parásito tambe ta algo ku Ta bin masha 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 hopi mes voor, no na Hulanda so pero aki tambe tur caminda casi paso e cona cu nos ta come awendia entre otro ya ta habri tereno pa parasito y ta pesey no atrobe nos grandinan tabata laga nos cada seis luna mi ta segun mi ta corda ta cada vakantie por ta en ieder geval dos bes pa aña bo tabata haña purgashi of algo pa yuda elimina e bichinan. Esei tabata e meta di e purgashi ku nos tabata haña. Pues un kos bo tin komprendé ku antibiótika ta mata bakteria, pero e kurpa tin bakteria bon i tin bakteria malu i mester tin un ekilibrio entre nan dos. Dus e desbentaha ku antibiótika ta ke ta mata tur dos, tantu e bonnan komo e malunan. P'esei semper ora usa antibiótika i tin Onderzoek hasi ku bo tin ku usa probiotika mesora. Probiotika ta stimulá e bakteria, ta kontené e bakterianan bon pa mantené e ekilibrio. I dus no ta ku despues ku bo usa e antibiotika, pero for bo kuminsá usa e antibiotika nan tin ku bo tin ku usa e probiotika. So anti antibiotika anto pro ta esun ku ta stimul'é. Anto tin sufisiente onderzoek riba e tereno i si bo sa unda buska Den PubMed ta un parti unda bo por buska bo ta haña tur e informashon ei ku antibiotika sin probiotika awendia no ta bon pa ta fatal. I loke ta pasa awendia por ehemplo ku nos karni nos ke nos tin kòrda ku e industria di kuminda ta basá riba produkshon e manera nos ta papia ora e Produsí mas tantu ku ta posibel. Korekto, anto hendenan oumentá siña ku tin produsí mas tantu. Dus pa promé e baka ei bira malu òf loke sea ku bo ta hasi, bo ta duna e antibiótika pa evitá. Pasobra maginá bo tin dies baka tur bira malu, bo no por usa nan komo karni mas. No. Esei tin ora nan ta ta tin un òndersuk mi mira na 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 televishon mes ei si ku ban bisa ku ora e bakanan tin ora ta destruí sierto pus ainda nan ta kore mata nan pa bende e karni ainda tòg ke ta bai. Ja. Dus ke men ku e bakuna ta fungi komo un living host? No, e bakuna no ta fungi fun fungi komo un living host. E bakuna ta den si bo ta papia di covid e ta kambia e ta kambia e programashon di e sèlnan humano. E bakunanan di ántes no tabata asina desaroyá ku nan por a sigui reprodusí nan mes. P'esei ta e bedoeling di e bakuna pa e kurpa reakshoná e ora riba dje. Anto p'esei nan ta dun'é verzwakt ya e kurpa si no lo, bueno, ya e ta logra semper e ora ei. Pero bo ta mira ku no ta tur ora mas e bakuna ta efektivo pasobra si nos wak e grip vaksèns ku tin awendia, kiko e grip vaksèn ta? Nan ta kohe tur e virusnan di e último aña Sí. ku a bini aserka, anto di esei nan ta traha e vakuna, pero bo ta ripará ku hopi hende ta pasa e grip vaksèn i ta keda haña grip meskos. Dus por e Korekto. kon ta perdiendo nan efekto poko poko. Sí. No, ami sin ta kere den e kos ei. So mi sa kiko tin ei den. No, ya, e kos ta tambe no ta nesesariamente e ta e supstansianan ku nan ta usa huntu ku e vakuna. Ta hinka tin ora metal aden, etcetera, tipo di kosnan ku ta pone ku e vakuna tin un afekto, un efekto negativo. Awendia nan ta bisa tambe. E gedrag di muchanan ADHD, tur e tipikonan e por tin di haber ku vakuna ku nan a haña etcetera. Ya, mi hasta mira tin ora mi ta mira den praktijk muchanan ku nos ta pone riba ontwormingskuur, dus pa kuur pa mata bichi, saka bichi, kon nan hasta nan gedrag ta kambia tin ora. Un bichi, un bichi por pone un mucha haña hasta epilepsia. Pasobra un bichi no ta keda den bo tripa so, e ta bai den henter e sistema. Dus mi mira tambe ku esaki ta aserka un hende grandi mes, un hende mayor ku el a bisa ora e ta tin niun símptoma partikular pero tòg dor ku a pone henter e famia riba un kuur di bichi, el a bisa úniko kos ku el a ripará ta si ku su manera su pensamentu a bira mas hèlder. Antes pasá ta tin mas un fòg den e pensamentu, el a manera klaria. Ok. Aki, aki na Reino, Reino ta bisa René ku um, e griep vakuná tin um, e griepprik tin e mRNA. Anto e esun um, mRNA nan ta us'ele pa vakuná galiña. Práktikamente awendia wak e problema ta no ta ku karni ta un problema pero e loke ku ta wòrdu hasí ku e karni ta bira un problema. Pasobra komo ser humano nos programashon genétiko ta rekonosé karni mas lie ke ta rekonosé pan. Dus eigenlijk bisa pa un hende ta mihó ku a kome karni ke kome pan. Pero e problema ta awendia ku e karni a wòrdu asina trantu kos ta hasi ku karni. Nan manipula. Sí, nan usa es antibiotica, nan usa e mRNA virus, nan e tur cosnan ta wòrdu pa evitá ku e galiña òf e animal ta bira malu, pasobra e bira malu bo ta pèrdè da bo tin. Korekto, korekto. Anto e hormonanan ku nan ta pone den, pasobra e bestia tin ku krese mas tantu ku ta posibel. Mas rápido posibel, sí, en bèrdat. I pa e bira mas grandi posibel, pasobra ta mas karni tambe. Korekto, korekto. Siguiente. Sí, Ashanti ta sigui bisa, Oh, duidelijk, mi a pasa tur bakuna na mucha, ta esun ei so m'a haña alergia i derepente problemanan ku kurason i blauwe plekken. Ja. Dus ei ta e ultimo en berdad di e covid, en berdad esei ta esun ku eigenlijk tabata e problema. Ja. Ta e problema mas grandi. Dus akinan nos ta mira dus inflamashon, kon e ta influensiá sierto kos den den nos kurpa. Bo ta mira kuminsando abou, bo ta mira artritis, loke nos a papia di dje awor, e ta duna ontsteking den e gewrichtennan. Nos a mira e ta influensiá autoimmune diseases. Autoimmune disease ta tur malesa kaminda e kurpa ta bai bringa kontra e kurpa mes. Bo a bisa un malesa manera di diabetes, tambe ta un autoimmune disease pasobra e kurpa ta destruí e kurpa mes. Bo ta mira, ah si, diabetes ta bin ariba despues, un autoimmune disease, pero reuma tambe ta un autoimmune disease, colitis, Diferente kos. Nos ta mira neurological diseases, dus inflamashon ta afektá e zenuwstelsel, e nervionan. Pasobra si e nervionan inflamá, ontsteek, tambe ta duna doló, tambe ta duna beperking di movishon òf loke sea. Dus e inflamashon ta diabetes, kanser, nos ta mira tambe tur esaki ta gevolgen di inflamashon. Bo ta mira tambe problema kardiovaskular, Bo ta pensa si kon kon e por duna problema kardiovaskular, e ta duna dos ke inflamashon ta afektá e adernan, e adernan ta sera, e adernan ta bira mas stijf, etsetera. Dus esei ta e problemanan dus di kurason i di sirkulashon. Bo ta mira asta den awor Alzheimer's disease i Parkinson's mi no a mira, pero tur eseinan tambe ta wòrdu influensiá dor di inflamashon. Dus bo ta mira kon importante ta akinan pa mantené bo sistema di inflamashon, bo sistema inmunológiko bon pa por yuda e kurpa kombatí tur e tipo di kosnan aki. Entonces si p'esei e ta bisa tin ora no ta toeval ku a situashon nesesariamente di mala suerte ku un hende ta haña kanser, aunke tin ora si bo no por prevení sierto kos. Pasobra bo mira hende ta biba tur salú ku por etcetera, no ta kome karni, no ta hasi kiko, anto tòg nan ta bira malu un dado momento, anto nan haña malu króniko mes. Dus bo mester tin ya suerte, bendishoná òf etcetera loke sea ku ta, òf si bo tin pas i trankilidat den bo bida, pasobra aki nan mi ta mira e efekto, pero por ta e siguiente plachi ta mustra kon strès ta influensiá nos resistensia. Ya, aki nan bo ta mira ku e plachi ki ta bisa hoe strès, kon strès por manifestá den e kurpa. Awor si nos bai wak e parti rond nos ta mira ontstekingen tambe ta sali ariba na e banda robes, ban bisa diesor, diesunor, bo ta mira ontstekingen. Dus stress, stress, stress shownan ta un hormoon ta ocasiona stress of stress ta pone ku bo ta haña cierto stress hormonen, adrenalina, cortisol. Anto e adrenalina, cortisolnan ei tin un forma pa proteha e curpa, meskos ku inflamacion, anto e forma pa proteha e curpa ta bai den un survival mode, dus un overlevingsmechanisme. Dus survival mode, dus e curpa humano ta traha pa sobrebibí, dus ora haña ku stress, ora haña ku infekshon, e ta bai hasi tur manera pa sobrebibí. Anto einan, den e esfuersonan ei, e ta bai tin ora demasiado leu. Blanca Bernardina, bonochi, bon, wèlkòm. Dus bo ta mira, dus ontstekingen por bin gewoon dor di stress. Ku e ta duna e ontsteking, ta p'esei mi ta bisa tur ora, si bo tin bo pas i trankilidat, lokual hopi hende no tin, pasobra nos ta konsumí rabia riba diferente kos ku no ta ni bale la pena, antes ei ta afektá tur e konan ku bo ta mira rònt aki, dus di ontstekingen, alergi, stijve kaak, hoofdpijn, darmproblemen, hogere hartslag, hogere bloeddruk, verminderd immuniteitssysteem, dus tur tin algun tin haber ku otro, pero tur e kosnan aki ta wòrdu afektá dor di e sistema di strès, pasobra e ta aktivá e kurpa pa sobrebibí, anto e ta bai tin ora e ta sla dor, anto bo ta haña tur tipo problema. P'esei promé ku tur kos, pa mi ta mas importante mi di ku loke bo kome mes ta bo tin bo pas i trankilidat. Pas mental ta un kos masha importante mes. Akinana un hende ta manda mi inbox bisando mi dikon no ta tur hende a haña problema di e bakuna di covid. Ok, manera nos ta kuminsá fe den komienso ta bisa dus depende ki resistensia bo tin, bo resistensia i kompensatievermogen ta determiná si bo ta lo reakshoná si òf no. Dus aunke ainda nos no por bisa pasobra ta tantu ai, pero mi ta kere sigur sigur ku tin hende ku tin un dermate resistensia òf kompensatievermogen ku nan kurpa por deal ku e proseso ei. Dus ta kada individual depende kon bo sistema inmunológiko ta, Kon bo kompensatievermogen ta, tur esei ta bai hunga un ròl den e hañamentu di e malesa i depende tambe si bo ta tin algu kon króniko e tabata ta etcetera. Hendenan ku a pasa ku por ta no ta tin niun malesa bo ta mira ta sigui smooth, pero hendenan ku ta tin sierto malesa bo ta mira kon e malesanan e diripiente a manera akselerá. A manifestá. Toch? Sí, sí, pero pa manifestá tin ku akselerá, toch? Ta akselerá ta bira mas rápido. Sí, sí, pero ya, pero e por bai mas rápido, pero um, bon sa, ta ora ke manifestá, anto bo ta sa ku el a aktivá un, un kos ei ku bo ta ta sa ku bo ta tine, toch? Mm -hmm. Nan a ke aktivá algo se kabo de pasado? Por ta, Ku, ku bo ta sa ku bo ta tin, por ora nan aktivá, el a, el a, el a biba. Sí, ma ku maña kuater yu. Ami ta komenta ki bo ta pensa, ta papia otro cosa. Anyway, ban, leu mai. Um, gani sa ta ki nan aktivá, sí, pero anyway. No, yo dice, den caso, por ejemplo, cu hende ta tin problema di circulacion y problema di corazon caba, pero e, tap, e, e síntomanan tabata controlable, ora e pasa e vacuna, bo ta haña cu e malesa ta versnel, dus e locual que tin ei caba ta versnel. Ja. Oké. Oké. Dus, pero awo, eh, René, manera um, Tur hendenan, bo sa e kos di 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 bakuná aki, niun hende ta papia di dje mas. Tin ora bo ta mira e ta pòp pòp bien riba pa pidi pa bai bai bakuná atrobe ku tur eseinan. Pero mi ta puntra mi mes tin ora no ku wak manera Ashanti Ashanti aki E ku ya e bakuna a bin traha averechts ke nan alergia derepente problema ku kurason ku blauwe plek anto mi ta bisa bo por bo por dor ku bo a bakuna si bo ta un hende hende yòn ku e por tin problema tijdens bo embaraso. Akinana Ashanti ta bisa, Klopt, mi tabata tin problema kaba ku kurason, pero despues di e bakuna m'a haña ataka di Iskemia, sí. Mi konosé e enfermedat ei, pero ya. E tin di haber ku e adernan, etcetera, dus e kurason. Dus kon den e kader ku ta tin, lokal ku ta tin kaba, a sigui desaroyá mas rápido e ora ei. Ya. Pero ami ta puntra mi mes si loke ta tin den den e bakuna, e e mama na estado e yu no ta neem e mee den den su desaroyo despues? Sí, loke ta pasa ta ku e un e baby, e foetus ta depende di e mama pa su sistema inmunológiko, anto dus si drenta un veneno den e sistema e ta afektá e mes tambe e ora ei. Anto e kurpa Anto kòrda bon, e baby dor ku e ta den e proseso di formashon, si bo kambia e sèlgedrag, bo kambia e sèlgedrag, bo ta kambia e prosedura di e sèlnan den e kurpa. Pero segun mi, nan ta, no tabatin mag di bakuná ora bo ta na zwanger, tòg? No, pero ban bisa ba bakuná pero bon ta ta na estado, pero despues awor aki bo ta na estado. Pero e Ya, e e e kos ta korekto, si. como sistema, tòg? Sí, e ta afektá e tòg, etcetera, sí, korekto. No te E semi kurpo, sí. e kurpo humano tin un kapasidat enorme pa adaptá, pa pas zich aan, etcetera, i dus si nos lo biba largu sufisiente nos lo por asta pas nos mes aan na kern Pasobra e kominsa si bo ta kòrda Chernobyl, kaminda un kernreactor a kibra òf algu a kibra ku henter e plamashon ku e sistema di e e kon ta bisa e kern a plama riba henter un sierto region di Europa i bo ta mira ku despues tambe e yunan ku a nase tambe a bin haña sierto problema di e kos ei. Ja, ja. Ja. Awor, si bo sa, bo tene kuenta ku nos lifestyle tambe por influensiá e reakshon di bo sistema inmunológiko. Wanneer si bo tin sobrepeso, si bo ta huma i si bo tin hopi strès, E ta afektá. Dus bo ta haña ku e pregunta wòrdu dikon tin hende a vakuná nan no ripará nada etcetera. Dus mi a bisa e kompensatievermogen pero nos por añadí tambe e parti di e lifestyle ku bo tin. Kiko bo ta kome, kiko bo ta anda ku loke ta pasa alrededor di bo. Ja. Esei tambe ta influensiá e. Ja, ja, ja. Ashanti ta skibi si médikonan mester a bakuná. Sí, médikonan tur mester a bakuná. Kaminda mi a traha e tabata requested. Sí, Ashanti, e tabata en bèrdat un vereiste pa tur hende trahando den zòrg mester a bakuná, pero mi sa di akinan mes ku tin hopi ku no a bakuná ku ta tin un den omloop ku mi ta voorzichtig over loke mi ta bisa ku bo por a haña kumpra e pasportnan di komo si fuera ku bo ta vakuná etcetera. Korekto. E kos ku tambe ta tin e tabata un kos masha grandi mes i mi sa anyway mi sa di dje etcetera pero en bèrdat trahando den zòrg e tabata un vereiste pa bo vakuná dus si bo ta den zòrg kasi ya bo asta pèrdè bo trabou mes si bo no kier a vakuná esei ta fastioso. Sí, sí. Hopi fastioso. Hopi hende, no solamente den zorg, pero en diferente otro trabou ta exigí pa bo vacuná. Sí, correcto. Bo ta corda ta masha cos cu tradonan na supermarket, si no, no bin traha cu kico. E ta echt pone presion e cos ei, e temporada ei. E cos ei ta ta. Ja. Ja. Esei sí, laga nos sigui riba nos stress, pasobra stress tambe ta un otro, un otro factor den nos bida cu sin bo sa bo tin stress, anto bo no sa mes cu bo tin stress. E diferencia ta cu cu stress e ta algo cu nos por maneha una bes cu nos siña con maneha stress, con bo cos bo bo por maneha e stress. Pasobra e cos ta Akinan mi ta usa semper, no warda te ora bo kai den laman pa bo siña landa. Bo tin ku siña landa promé ku bo kai den laman. Ja. Ok, despues meskos ku stress. Ora ku bo no tin stress, bo tin ku desaroyá sierto kos pa bo anda mehor ku mihó ku stress. Dus en bèrdat bo a bisa hasi ehersisio, hasi sierto mind, bo bisa meditashon òf mind release, mind set, kambia e konan ei pa bo. Por deal mihó ku stress i dor di desaroyá bo parti di mental ku bo por siña rasoná ku komprondé ku hopi stress ku bo ta tuma over di bo no ta di bo pero no kita ku papia ta fásil. Pasobra kon si un hende tin problema finansiero Ando ta biba from paycheck to paycheck, bo tin stress, ni mas ken ku bo bira dal abou, etcetera. Bo manera si bo tin, nos ta kòrda e ko ku a pasa den e ko di e muchanan ku ta tin problema ku belasting ke kon ei, sa kier mi kòrda atrobe? E toeslagenaffaire. E toeslagenaffaire. Magina bo ku bo ta den un situashon ku bo tin ku sali, ku bo tin pèrdè bo kas, anto bo hende un kos ta bisa bo, ya, je moet je niet zo, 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 zo stressig doen. Ta cuestion di ta si dos tres ta punta bo situacion ta pone cu bo ta hacié. Ora entonces di mes tambe mi sinti mescos cu e parti economico, financiero, tur e pone ta un rol masha grandi. Anto p'esey papia ta facil y en berdad wanneer nos a cuminsa e programa aki aspecto suerte pon un rol pasobra si bo no tin suerte, bo no tin hende pa yuda bo, no tin ayuda pa cos, Bo ta keda den un stress. Bo mester si bo ta traha un trabou di ta traha warda. Bo slaap ta, bo soño ta un kos masha importante, mi si bo tin bo soño ta iregular, e ta afecta bo, ta afecta bo, bo ta sinti un stress, asina ku bo ta spera, e ta afecta bo kurpa ku si ta reacciona den forma, den cierto forma. I bo manda un hende ku mes tambe ku no ta drumi bon. Es un kos. Ja. Es un kos. Anto p'esei tambe ta importante, dus wanneer mi bisa e lifestyle ki bo ta hasi, kon bo ta anda ku sierto kos, pa yuda bo maneha e stress den e kurpa. Ja. Pero sierto kos ta rekerí mas. Bon, awendia bo ta haña ayudo, bo tin ke mi koe, bo por bai den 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 WW of ta kiko mi sa, en yama WW mas awendia, no? Sí, sí, sí. Sí? Mhm, het ei, sí. Bon, pero mi sa awendia ta usa otro nomber segun mi, pero ya, ami ta dje, ami ta old school, mi sa mion. Sí, ta WW-uitkering ku of Kiko? WW-uitkering of Ah. UWV, sí. Ke men ta diferente, diferente di nan tin. Bo mane ke men, ja, ja. Dus tin ora ta fácil pa papia bèrdat Rene, pero stress, stress ta krou. Stress Hopi ta krou. Sí, Ashanti ta bisa participatiewet. Ja, dus stress vermindering hopi importante. WW, Wahayong, ta kisa ei Wahayong? Shanti ta bai splika bo ta kita Wahayong. Un poko bo tin bai pasar malam pa bo haña e Wahayong ei? No, mi ta kere ora ku lichamelijk un kos falta bo. Ah, ok, ok, ok. Ta un otro sector atrobe. Ah, Wayong. No, Wayong esta zona manera bisa un ko di pasar malam, un ko Indonesisch, un ko Molux, etcetera, pero No, no, no. No, por ta, I don't know. No, sí, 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 pero esei no ta e caso, esei no ta e caso. Ke men na, ya, tin diferente, diferente dje eseinan, pero ya, atrobe ku Stress, Dor di stress bo ta haña tin hende òf nan ta henter dia manera stoomboot ta huma sigaria òf nan a kohe bòter tene ta bebe. Anto nan ta bisa bo no, mi ta alkoholiko, mi ta kiko. E dooddoener mas pió ta e one-liner ku bo tin ku muri di algo, tòg? Sí. Pues laga mi huma no. Pero loke nan hende ta komprondé ta, bo no no ta ku bo no tin muri algo, lo bo no tur lo dia lo yega, pero hopi bia bo por sufri tres, kuater aña promé ku bo muri. Mi konosé, mi sa di hendenan ku ta tin asina tantu doló ku nan ta deseá pa nan muri. Ta p'esei tambe na Hulanda a bin ku eutanasie etcetera pero ya. I pero eutanasie no a kuminsá ora ku e koke bira un wet tipiko ne. Eutanasie tabata sosodé promé ku esei kaba, solamente hende no tabata sa. Bo manera bo bai den un hospital nan por pasa bo sierto angu nan por hinka algu den bo infus etcetera ku bo ta bai promé ku ora. Pero por ta depende tambe nan ta mira un hende ta den asina un sufrimento. Ja. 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 Pero ja, mi keda eh, curioso ta ki e wayong ei ta. Ata Ashanti a splika, ta mi. Mi afdeling ta GGZ, klopt, Wajong ta ora BPA, ora hende no por traha door di handicap of cualke malesa, afgekeurd. Pero di un palabra bin, entonces una ane algo di pasar mala mo. Mi kere bai un pasar mala, mi kere bai kumpra un mayong, pero Muchanan ku promé ku hasi 18 aña por hasi un aanvraag pa Wajong. Ja, mi ah, sa. Sí. W A Jong. Sí. Jong gehandicapten. Oké. Oké, weer wat geleerd. Ja, Sorry si mi ofendé algun hende de mei, pero mi no tabata sa. Mi konosé palabra ei. No, no, met un kosnan. Dus hey, mi tabata sa di dje, dus ja. Anto bo tabata sa di dje, no bo laga mi kima barco gewoon. No, mi ta laga bo kima barco, pero mi Masha bon, pasobra mi a bisa ku hende pasar malam ku kiko ku kiko, pa keda hari. So bo ta hari e nan chikito ta traha kurason, mi sa pa ken. No, mi entra na un kurason, mi ke men di, mi ta ta warda Ashanti kontestá, pasobra mi m'a sinti ku Ashanti ta ta sa e kontesta. Anto mi ngaña, bo mira, e ta traha na GGZ. Bo, Ta bon, ta bon ora bo ta sinti kos. Problema ku mi. Mi no buska problema, ta bisa mi ta bon ora bo ta sinti kos. Sí, ko bo laga yo, mi ta sinti ku mi ta mira e tin ora chaleu. Chaleu ta bin. P'esei mi sa, bo bo tin e parti di beneficioso ku bo ta kohe na su spirito, no? Kointa ku bo ta siña den nunka un universidat, universidat nada partikular. Bo ta mira un hende, bo sa kaba hala leu, otro bo ta hala serka. Tin bo ta bai mitá mitá pasobra bo ta duda. Bo sa ku abo ta di tres hende ku ta bisa mi e kos ei. M'a bai un bia un komedia, anto mi ta sintá dilanti, e hende pidi mi pa mi bai sinta mas patras pasobra mi ta ku e su spiritu. Mi di, oké, geen probleem. Klopt, mi ta skirbi robes pasobra mi ta e, e tipo ha ha ha. W-A Jong. Oké. Bo mira ke men minga. Ashanti, danki kurason, danki, danki. Glenn, Glenn di, Glenn Onakui, mi amor kon ta? Bon siman. Glenn di ta su energia ke men ta mi energia. Ay Dios, do laga e popo nkere. Ma kere kaba awo ta bo problema, nta di mi. No, pasobra asina ku bèrdat, ah bèrdat e hende bisa bo ora bo ta sinta su tras e di ku bo pa bo bai. No, mi ta sinta dilanti, anto e di ku mi bai sinta mas patras pasobra mi ta Ki bo a bisa e ora? Mi ya mi a lubid'é caba. Sí, sí, bo ta cu esun spiritu. Cu esun spiritu, sí. Mi ta cu esun spiritu. Bo mane ke men en por a focus, ke men a bay sinta patras. Ah, ok, ok, ok. Bo mane ke men, pero ya, esei, mi ta kere esei tin di haber cu intuicion, toch? E tin di haber cu intuicion, pero ya, intuitie ta algo otro, mi sa, pero pa bisa, mas ken cu nos ta leu, Abo ta e banda, ami ta e banda, tòg bo por kue mi spiritu sí. Sí, pasobra ya tin telepatia, no? Sí, bo no tin mester ta serka pa bo kue un hende su spiritu. No, no, pensa, ta p'esei mi ta bisa gedachte is krachtig. Ah, ta p'esei, ta ki bo ta pensa henter ora anto, yu? No. Bon por bisa, bon por bisa, mi sa ku bon por bisa. No, paso siman pasá mi a hasi bo un pregunta, mi a kontesta, wèl e biaha mi no ta kontestá bo, nos ta unu unu, drùch pa bo. Bo sa e típikonan ei no mi no por wanta. Pero ya, bo buska menti revancha, si kiko kastigá hende, kue hende su spiritu. Glenda. Maño. Danki Dios, nos tin un, ta ki nos tin awor aki? Un trimester? Sí, Un nos tin semester? un, sí, bo tin, bo tin un par di luna wo rust di mi. Ah, bo ta. Rust of, sinta rust, bo ta bai sinti mi falta. No basta ta bo spirito, sí. Ai, esta vaina, Glenn, bo ta tende un koi. No, yu. No, pero um, Glenn, um, uh, promé ku nos uh, kaba, mi kier a Mi kier a puntra bo lo siguiente, kiko tabata bo eksperiencia ku e promé seizoen bou di e plataforma di Pika Pika un sita pa bo salú pa hasi nos nos oudiensia konsiente di nan salú? Glendy e ta preferá di no comment. No, no, bo ta app mi awero, bo? Hey, tur e kos importante, tur e kos sekresia na e app mi kurason aki. Anyway, leu mai om. Danki Dios tin un trimester. Sí. Sí, ki, ki, kon, kon bo haña e promé um, seizoen? Ami? Sí, sí, ku bo haña e seizoen kon uh, um, e interactie, bla bla bla, etcetera, etcetera, um, ku nos televidentesnan. Bon, mi ta en interactie ta bon, pasobra mi mes tambe, mi sa, en general, ora mi duna un charla, mi ta tene habri kenan por stel pregunta tussendoor, etcetera, pa reageer mes riba dje. Ta trece mas un tipo di actividad, interactie cu persoon tiene ta warda ora nan tene un charla, bisa te na final cu bo haci pregunta, bo tin cu skibi e pregunta, bo no tin ni pen ni papel cu bo ni nada, bo tin cu skibi pregunta, ora e charla caba, lubida caba, of bo tin cu keda simpel pensa riba e pregunta cu bo ta ke haci, enton bo ta perde e otro mitad di charla. Dus ami ta kere den interactie, pasobra e ta haci e cos tambe mas humano, e tin hende por haña mesora contesta riba su vraag ke tin, pasobra por ta e vraag ta wordo bin aan bod despues, pero tin ora tampoco e no ta bin aan bod, pero tin hende dus ta gusta organisa ora nan tene nan charla, tur cos mester bay stret na liña, pasobra si bo wijk af etcetera, bo ta haña Ya, bo ta haña stress, nan ta kue bo spiritu ya banda, bo sa dus tur e tipikonan ei ta, ami tin problema ku e konan ei no. René, mi ta hañando un app aki, nan di souiso René tin ku tuma kontakto ku mi, pasobra René a primintí di bin Hulanda. Ta bes Sí. evitá. Sí, nos tabata conta ese cosa, sí, correcto, sí. Tin cu bin Hulanda, en berdad toch. Gewoon pa cierto otro cos mester bin, nos ta bon pa combiná nan. Sí, sí. Consulta, anto wak, wak na unda, etcetera, etcetera. I um, pa um, cuanto pa consulta, ex, uh, tur eseinan, bosnan lo uh, tende uh, via, via di mi i uh, kalke kos lo mi poste tambe riba um, eh, Facebook, riba e página di Pika Pika, anto mi privé página tambe. Bo comprende ke men uh, esei lo keda pendiente. Mm, René, um, tin e posibilidat ke tu bai ku um, hendenan por uh, yama bo mm, video call tra afspraak, konsulta si online. Anto Sí. ta posibel tambe manera e loke m'a hasi seka bo ku e uh, headphone. Ku Sí, e posibilidat ei tin tambe ku e hendenan por hasi un test op afstand, ma mester si mi tin e stem di e persona, bo por analisá dus e frekuensianan via e stem, um, un portret, etcetera, necesario, i bon, tur e datosnan verder, bo Ja. por hasi hopi kos. I tambe tin ora dor di djis hasi un interogashon, bo mester manera bisa, oké, mi tin 40 aña den e koki, mi ke ku hende bin ku sierto keho, bo mester por dedusí kiko ta pasando. Bo mester hende bin ku un tipo di ontsteking, bo sa, bo ta analisá, bo ta interogá e persona, bo Ja. Ku bo manera poko dia mi a mira un hende kinan, un guy den kuarentanan, haña un hersenvliesontsteking. Mi ke men, pa mi e no ta komun ku bo ta haña e kos na e edat ei. Dus mester tin algu otro ta pasando. Normalmente bo haña un kos asina bo ta haña un tratamentu dirèkt. Nan a duna e antibiotika òf kiko sea, pasobra si e ta bakterieel pero hasta ta viral, pero no importa. Pero e vraag pa mi ta keda kardinal, hoe, wat, waar, waarom? Ja. Anto esei ta ku mi ta buskando semper. Sí. Kiko ta pasando, anto bo ta yega tambe, ta bon ku tin un parti spiritual tambe, di kon inkonsientemente bo ta manifestá ku sierto malesa. Ja. Wanneer kiko e malesa ta e mensahe ku tin den e malesa ei pa bo. Entonces koki ta bai hopi leu. Pero ya, si bo keda hasi, keda hasi semper, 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 dando bo ta siña ku su spiritu tambe. Reina ta puntra si ora bo yega Hulanda ku ta Rotterdam bo ta uh, bo ta bai konsultá. Anto ki e ha a ai tata, ki parti Rotterdam ta ei? Ha ha ha. Ah, el a lubida un A, ok. Sí, mi ta kere ke lo bira Rotterdam ta mas fácil. Bia pasá m'a bai ma na Almere m'a hasi el así. Sí, na Almere, korekto. Sí, no tantu tempu pasá kaba. Pero mi ta kere Rotterdam ta mas konveniente. Korekto, Ashanti ta bisa great, bon, mi ke sa sigur unda bai pasobra mi ta na Hulanda. Mi tabata kier a bai konsulta pero e no a logra mas na Kòrsou. Ya, Ashanti keda pendiente, keda check mi volg Pika Pika uiteraard, anto di mes bo ta haña melding ora mi post algu, anto e ora ei of mi number di telefòn, anto asina e ora ei nos ta keda den kontakto, anto mi ta laga bo sa ki dia Shon René ta gana di bini Hulanda. Pero intussentijd si bo ke un konsulta online, Tambe por, René, e consulta, ta cuanto bo bisa p'e consulta online? 75. Shete sinku, anto e kos di kuantu ratu? No di sinku minuut, tòg? No, den kari sinku minuut, bo ta djami un kari sinku minuut? Ku hende ku ta seta ta pregunta asina e sinku minuut? No, aunke mi por gaña bo ta siña hopi kos etcetera, bo ta saka hopi kos afó, kor bon ku nos tin gezichtsdiagnose tur e tipo di kosnan ei, pero no, no sinku minuut. Nos por bai te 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 ruim dies minuut, diesinku, te ta binti, 30 mes etcetera depende. Ja, Yo paso ni bai hasta zoek un kos uit despues bai bek saka persona. No, paso tin ora, um, tin ora no, ta asina ta aki na na Hulanda ku um, um, e asistent ta puntra bo ta pakiko bo ke afspraak. Ora bo bis'ele ku ta pakiko, ku bo ta na dokter sintá i despues di e sinku minuut, pero ah dokter mi kier a puntra kiko, no, bo sa tra tra un otro konsulta, mi di what the fuck, ta kiesaki mi ta kinanan, no, no, I asina, asina bo ta bin komprendé ku ègt dikon medisina ta bai faya mas i mas pasobra kada síntoma, bo por bai wak kada síntoma riba nan mes pasobra tin un verband den tur e síntomanan ku bo ta eksperensiá. Bo manera bo bai wak solamente ah mi tin doló di kabes òf mi tin birament di kabes, anto bo ta trata esei so pasobra bo tin ku interogá e persona pasobra un hende por tin un birament di kabes debí na un problema den lomba. Un ta semper ku ta bai ta orea òf ta ta sirkulashon Unda e por ta un problema di lomba, e por ta un problema den e wesi lomba, den nek. Anto e por bisa si mi ta haña sa ku un hende a haña tantu aña pasá el haña un whiplash, anto awor aki na sierto edat ta manifestá ku birament di kabes. Ja. Por tin un relashon. Sí, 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 sí. Toma manera un hende haña un whiplash of un hersenschudding tambe, tur e kon e ta influensiá. Korekto. Ama be un a Tarzan haña hersenschudding, pero ya. Ashanti, Ashanti ta bisa perfect. Ta kon ta manda, paso e problema ta semper Nederlandse Bank account pa Kòrsou. Lo ta great pasobra ningun dokter no sa kiko duna mi. Nan ta man na kabes ku mi. Hahaha, sin tuma nan, sin konklushon. Sin konklushon. Dus ja, ki kon ta e solushon pa e pago, René? Bon, nan por maki direct over of ta duna un number na Hulanda pa nan transferi riba e number ei. Na un banko hulandes mes aki nan. Na un banko hulandes, inderdaad, si. Ok, ta problema. Ok. Blanca mi amor, anto dia René bin Hulanda e prijs ta meskos of mas? Laat weten. Ta Bianca of Blanca? Blanca. Blanca, Blanca, mas cerca, mas cerca bo yega di mi, mas e prijs ta subi. Bo ta sa esei? Ta ke cara mostra bo ta trae, Rita? No, mas si mane mi intende. No, mi ta te, um, aunque ku tin ora bon, mi lo tene cuenta sigur sigur ku e hendenan pasobra awendia mi sa ku ora bo ta paga un kos for bo saku, en ta fácil pa bai puntra sumanan bárbaro etcétera. Dus pero mi ta keda binnen de redelijke grenzen ku Ok. Anto um, Ana ta bisa un teki ta mas mio. Bo sa ta kita teki? Bin tek mi no. Tek bo cuenta. Ah, sí, sí, mi sa kiko ta, ma tende, ma tende con esi. Mandame un teki. Ah, ta manda, ta manda un teki, ma no ta bin tek mi. Bo ta manda un teki. Ah, No, ok, ok, ok. Blanca, Blanca ta bin tek bo, warda bo cuenta. No, pero ja, mi ta kere, mi, eh, René, bo tin algo ku bo kier a bisa nos hendenan, um, desnoods eh, um, um, over di, di video call consulta, um, of keda pendiente, whatever, etcetera, etcetera. Kiko ta e mogelijkheid den e video call ei? Bon, loke ta promé instante e video call ta pa haña un idea dus ke persona ta sufri di dje, anto hasi mas pregunta pa sa henter su historia. Pasobra ami ora mi haña un hende mi ke sa den purá ki operashonnan un hende a hasi. Por ehempel si ta hende muhé mi ke sa tambe ki dia bo haña bo promé regla, kon bo a pasa bo periodonan di embaraso etcetera. Tur e kosnan ei ta na mi informashon. En bes di mi hasi un tèst di mil i piko pa bo ta bisa bo mesun kos, mi por interogá bo, ta bisa bo mesun kos. Pasobra, por ehempel, si un hende falta progesteron, ku ta un hormon femenino, bo ta mira, por ehempel, ku e hende pèrdè dos, tres barika òf etsetera. Ya bo sa kaba kiko ta pasando, etsetera. Dus te ta den kòrt pa haña un insight den kiko ta e kosnan ku a hunga den bo bida. I pa a base di esei traha un konklushon i a base di esei bai usa su sierto yerba, kosnan natural pa yuda e kurpa build up atrobe. Ok, awor si despues di un konsulta Rene, si e hendenan mester sierto sierto remedi natural whatever, e ora ei tambe Mi sa, pero mi ke pa bo bisa hendenan, pasobra shownan a meta ta december seka Rene en tu januari tambe, ke men e ora mi a bestel mi kosnan akinan na Hulanda. Dus informashon kiko ta e kosnan ku bo tin ku kumpra pa bo bebe etcetera. I bo ta haña ku un lugá manera de Rode Roos tin tur kos etcetera i bo ta haña na prijsnan hopi rasonable Kompará ku si bo kumpr'é kon den un tienda di salú òf un loke sea. Bo manera di Suiza traha antes mes kaba tabata traha huntu ku manda e hendenan kumpra ku sierto kos na de Rode Roos òf na apotek Haneman ku ta un apotek den pariba den Groningen ei somewhere. Ja, ja. Pero e idea ta pasobra awor aki mes mi ta tin hende akinan awe mes tambe ku a bai ta bai bek Hulanda mi ta fe akinan mi ta bisa nan nos kiko nan por usa aya bo manera mi ta prescribi un kos akinan pasobra ora e kaba bo tin ku repitié bo tin hasi kiko bo ban wak bo baña na Hulanda no si mi bisa bo fe kuminsamentu pasobra tal kos na Hulanda mes busk'é e ta hasié mas fásil pa e proseso di tratamentu. Ya, ya. Si, esei ta sigur. Esei ta sigur. René, Mi ta kere, mi kere yama bo danki. Danki. Rey no ta puntra unda de rode roos ta. Ta um, bo tin ku google. Google of puntra chat GPT. Pasobra ta online bo ta haña en berdad e bestellingen tur kos ta bai online pago etcetera dus no ta segun un lugar kaminda bo ta bai tampoko. No, no. Um, anto es mas, de Rode Roos tambe uh, bo por pidi nan un um, Katalog. katalog, sí. Uh, bo ta hañele tambe. Sí. Na unda de Rode Roos ta keda. No, e ta online e ta. Bo tin ku Google of chat GPT, e ta e ta um, bisa bo mesora unda de Rode Roos kaminda bo por traha bo account. Anto ku e resèptnan ku René duna bo, anto e ora ei bo por bestèl bo kosnan. Anto ora ku nan yega, bo tin bo tin 30 dia pa bo paga. Bo tin no di paga mesora. Mi sa ku el a kambia e sistema, pero e asina e ta ta asi. Sí. I bo ta haña nan hopi rápido. Korekto. Sí, den un par di dia. Correcto. Bon, meneer que men René, oh nee, wacht, ta ki dia, ah. Ta ki dia René ta bini Hulanda? Mi ta kere prome ku prome ku winter mi ta mi lo wak mi tei. Ja, ja. Banda di oktober. Bon, mas den september. September, oktober, si. Ja, oké. Wel, si. Esei, esei ta loke a pop up bini serka mi, ma oké, ta bo ta disidí. Ke, ke a pop up yu? Filomena di september. No, e oktober a pop up bin ariba. Ah. Papia ku bo spiritu ki rato yu. Awel, anto unda nos ku René t'ei? Si, aki nan na Via Pika Pika lo mi lo mi pone ku René ta bai t'ei, anto mi ta kere René tambe lo bai post riba su pagina ku e temporada ku e ta bai bini Hulanda. Pero souiso bosnan por inbox mi of app mi, anto lo mi lo mi laga bosnan sa ki dia René ta bai bini. René, laga nos sa un, un dos, tres siman di antemano, eh? Sí, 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 no, no, hopi promé, sí, mes, korekto. Sí, anto promé ku Pasku dòkter ta akinan na Hulanda. Ta ki regalo bo tin pa mi ku mi siga promé ku Pasku, yu? Ta Ana, ta Ana ta ta bisa. Ok, danki. Dus, no, ke mencionan keda pendiente, of si bo ta bisa no, mi no ke warda te banda september, oktober, sinti bo liber, traha un sita online ku René, anto video call, anto hasi un sita. Anto repo bo sa mas kiko ta kome ku bebe, anto mi ta kere pa lo ta mas mihó ainda pa ora ku René yega Hulanda bo traha un sitio e ora ei ku René por mira kon ta bayendo ku bo, kiko tin ku ahustá òf kiko mas tin ku hasi, mi ta kere. Ya tòg? Yes, yes. Pero nan por check tambe riba mi public page, pasobra riba mi pagina riba Facebook mes tin mas ku 5000 hende kaba, dus mi no por tuma mas amistad. Dus pero bo ora bo tin e public page esei si tur hende por like of loke sea, bo ta haña tur informashon tambe e ora ei. Ya, ok. Ashanti ta bisa, Esta bon! Mas lie mi haña yudansa i solushon mas mihó. Mi ta spera e WhatsApp ta e mesun number? Bo ami sa, mi sa ki number Rita duna boso, pasobra mi ripara bo ta duna hende bo number ta, ta, mi mes no haña bo number, pero ya mi riba ta bati bo number pa loko. Ok. Ta e mesun number ei tur hende tin. Sí? Sí, ta un number público. Esei ta. Ah, ok, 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 ok. Esei bo kier a tende. Awel, bo ta, bo ta haña sa awor aki. Mayra, mi amor, danki Rita, danki na Dòkter René, tremendo programa, 100%. Eso. Thank you. Thank you. No, si Ashanti atrobe wak mi uh, mi ta pone mi number app mi anto mi ta manda bo e number di René of na final di e programa tambe tin e e uh, promo anto di mes yore tambe bo por mira. E mes number bo tin. Ah, mi tin e number ei? Kon bo laga? E ta kaba ku 36, mi leeftijd. Mi sa, mi wak e no. Dus het komt helemaal goed. Dus uh, Ok, pero e number tambe ta ku um, sí, mi ta tin un vragenlijst on, um, ku mi ta traha kuné te antes kaba di mei 40 página pa e hendenan yena promé pa ku nan bini, pero mi tine awor aki pero mi tin ku bai Vertaal ta bezig ta vertalen y producier di nobo, pase aan etcetera. Pero si, ta un vragenlijst, pero pasobra kere mi cu 35 minuut segun Ta Ashanti, no, ta pa Ashanti, Ashanti di tremendo programa, ma enjoy explicacionnan y cla, clarito y facil. Ma ke Nos ta keda den contacto. Ta pensé m'a mand'é un curason. Oké, enta nos abo of ami? Nos ta meervoud, toch? Sí, pero e, e nos ta e i abo, of e nos ta e i ami, of e nos ta nos tur? Nos tres, no? Triángulo, te cos perfecto, e triángulo, e piramide. Driehoek, driehoek. Sí, e driehoek. Mesa, driehoek ta heilig. Exactamente, exactamente, sí, ta hopi heilig. Ok, no, e number ku mi a duna aki na un bia mes ta 678 0037, number fácil. Para mi, eh, laat mi kuminsá ku 0059. 9, 9. Ja? 6, 7, 8. 6, 7, 8. 0037. 0037. Yes, Ashanti. Correcto. Esaki ta bo number di app? Sí. Ok. Ok. Ke men Shanti, mi ta spera ku um, awenochi den e programa aki lo bo a logra un meta pa sa kiko kiko kon pa ya haña mas klaridat den bo situashon. Di e forma aki ku nos por a kontribuí na esaki. Sí, Ashanti ta skibi ami i Rita i ami no a keda. E no ke nada di driehoek. E no ke nada di driehoek. Ai no, ai no Ashanti, bo, bo nek mi esnan aki no. Mi tin un riba 47. Ah, e tin, um, e tin un number ku ta kaba riba 47. Kua esei di mi? Di mi ta, ami tin 47. Seis, sete, acht. Sí, mi tin un number ku ta kaba riba 47. Sí, e number ei tambe ta bon. Ok. Kon mi yega e number ei? Ta ken duna e number ei? Ami sa. Mhm. Awor, awor e puitunan ta sali fe boi makutu. Mhm. Mhm. Sí, pues ese ta e number secreto, ese ta e number secreto. E chuchey, 47. Mm. René, masha masha danki mes. Tabata un inmenso placer. Ta un dje programanan ku semper mi ta uh, mi ta enjoy masha, pasobra mi ta hari masha hopi, mi ta train mi igra hopi bon. Anto uh, mi ta salú in everywhere. Eso, Ashanti. Sí, pero ta bon pa tene e salú optimal, 100%. Sí, por si tu ta, Ashanti ta salú salú, abo ta real real, ta kio mas tin yo? Anto ki abo ta? Ablief? Bo tende bon bon, ki abo ta? Bon ta surdu. Tempo bo ta busca pa bo pensa algu. No, no, mi pensa nada. So mes un ko mes ora na mi mente. Aha. Recuerda, um, antes ya te mi tata mayor anta na vida, e nan ta puntra kon ta bai, nan ta bisa, ai, wanta, wanta. Nan ta bisa wanta kiko, pero wanta, wanta. Wel, sí. Ashanti di nee, ik ben zout. Wel, ki abo ta e ora ei, René? Paper. Abo ta paper. Wel, bon, ami ta honing. Shonan, mi kier a yama bosnan masha masha danki mes pa sintonisá huntu ku René e programa di Un Sita ku Bo Salú. Ato keda pendiente pa René su binida na Hulanda. Lo mi laga bosnan sa na tempu pa e sita, si no, traha un sita kuné via su WhatsApp nummer, bo sa hasi un video call, ke men sinti bosnan liber pasobra bo salú ta abo tene den man, niun otro hende. Dus, Correcto. Mari mi amor, ami tene wanta i pusha. Eso! Asina en tene wanta un pusha, bo ta yega yegadero. Mhm. Eso! Dus Rene, un bia mas danki. Anto um, un bon siman. Anto mi ta keda pendiente, nos ta keda den contacto e ora ei. Bo? Ok, sonan tambe bon siman, bon tur kos, etcetera, i kòrda tur kos ta den bo man asina leu ku bo por. Ja, nos, nos gezond, nos salú ta dependé di nos kada un di nos mes. No ta na man di niun hende. Laga nos bisa mañan anochi Roxanne, e promé seizoen tabata leerzaam. Zeker, danki. Danki. Zeker. Anto, ayo René, bon siman. Blanca. Shona, anto mañan anochi nos tin Glenn Trump ku e último programa di e seizoen aki di De Donkere Kant van de Bijbel. Ken a mata Cristo? Wel, mañan nos ta bay sa esey ora ey. Mi ta masha benieuwd si bo ta di acuerdo si of no. Dus mañan anochi mitar y ocho ke programa Eigen Pad. Al Ana di, Dòkter René, hopi saludos, hopi great, bon siman pa tur. Mhm. Thank you. Eso. René, abrazo fuerte, anto mi ta spera di mira bo pronto aki na Hulanda. Poder Dios. Bon. Poder di Dios. Semper bai. Eso. Saludos, ami ta René Martina ku 40 aña di eksperensia. Awor aki tur djaluna den un sita ku bo salú, kaminda mi lo bai splika bo kiko ta kome i bebe loke ta bo salú, kiko bo mes por hasi pa kuida bo salú pa evitá malesa. Pasobra kere mi, despues di 40 aña nos tur ta haña nos ku e ta yega bin bati na bo porta. Anto bo mester sa kon kuida bo mes. Tur djaluna, mitá di ocho, riba Pika Pika TV.